Terima kasih, selamat jalan, selamat sampai di waktu tujuan kita untuk tapi dia mas 34 masih 34 masih 34 masih 34 lanjut 34 lanjut 34 28 disyukuri panjang 28 masih panjang 28 lanjut panjang 28 terus 34 terus masih 34 masih 28 masih 34 lanjut 34 lanjut 34 lanjut 34 lanjut 3 terus lanjut 28 lanjut 28 terus 28 panjang 28 panjang 28 panjang 28 terus masih apa nih terus yuk mau coba main M3 nih perjuangan sudah selesai. Bersama berikutnya Lobet Entry non konslet P340 ya Perpres nomor 38. Baik, untuk selanjutnya Lobet Entry non konslet dan Lobet Entry Cinta Ijo C tingkat 60. Baik, Bang Tio ada bersampaikan please. Panggilan cendek nomor 14, 15, 16. saya ya untuk tiket yang dipanggil kalau segera berangkat untuk peserta tiket 15 cendek. Baik, untuk cendek 15 ditibu di tos. Luar biasa ini. Sampai yang ini untuk sekitar 24 kelas belum tanggung tenan bawah. Ya. Wah, jatuh tenan bawah. Gelut tenan ini. Kok gelut di masjid, gelut dengan suasana. Dipercepat, apalagi ini musim pandemi. Tetap menerapkan protokol kesehatan. Tak takut aduh ini. Sembrono aku kebok nek ngomongnya ku udah balik lirak kene ngapa jane tak pakani lho kemudian. Protokol kesehatan jaga jarak, memakai masker. Ayo memakai masker wajib iki nek pamane ora nggawe masker penanti suramu penanti penanti suramu beras kata-kata di ganti tambah gue luar biasa. Baik, itu Lobet Entry non konslet silakan merapat di sekitar arena Libra. Bang Bio ada lagi yang bersampaikan please. Lanjut dong. Lanjut. Oke. Pak jadi tetap Bocor-bocor masih masih semangat. Dan jangan lupa minggu depan tetap hadir di ulang tahun Bila 99. Kemudian agak ke barat Pak Yono SFK Pak Yono Kak begitu menggantikan waktu BC Wonoayu Bajo perbatasan dengan Krian awal ini
itu ning bola. Sulaiman. Piro? Sidon Jawara, Jawaranya Sidon. Pelepas jaga, pelepas haus, tetap diatasi dengan Sidon Jawara, produk asli UD Tarumanjur. Oke. Baik, untuk pemenang di kelas 4 akan segera kami umumkan. Ya, pemenang kelas umum ya.